ayaksınız? Çeteyiz hocam. Sonra 3 gündür Dağ bayır geze geze gelip ben biraz sizi Allah gönderdi. Kısa bir röportaj yapabilir miyiz size? Siz ne ayaksınız? Niye böyle bir aradasınız? Ne ayaksınız? Niye yapıyorsunuz böyle şeyler? Darbe falan mı yapacaksınız diye mi yani geldi? Niye böyle şeyler yapıyorsunuz? teşekkür ederim. İnsan valla böyle yapar mı? Peşeden mi? Biz buralıyız, köyceğiz. Köyceğiz. Yani sonradan köyceğiz biz. Çoğumuz